Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is MV Coaching BTR, Grade 6 Science Unit 2, Day 11. နံပါတ်လေး ပြောမယ်၊ ကမယ်၊ ဆိုမယ်။ နံပါတ်လေး မတိ ပြောခြင်းနဲ့ ပြောမယ်။ နံပါတ်လေး မနီ ကခြင်းနဲ့ ကမယ်၊ ဆိုခြင်းနဲ့ ဆိုမယ်။ နံပါတ်လေး ပြောမယ်၊ ကမယ်နဲ့ ဆိုမယ်။ Melting point, freezing point, boiling point. Melting point golonor hudud, freezing point boiyore doronor hudud, boiling point gotgoronor hudud, mane gormiyotor hudud eriya, mane hoddúr gorom óile mane golibo, hoddúr gorom óile fanittún doro óibo, hoddúr gorom óile abar fani gotgoráibo, iyanor hudud. နံပါတ်လေး မတိ 2 nombor akkengor 4 nombor sobokor 1 nombor part, melting and melting point, golon edde golonor hudud. Long entry 1 nombor activity moidde hoódde, မိမိတို့ကိုယ်တိုင် ပါဝင်သရုပ်ဖော်ခဲ့သော အခဲအရည်အငွေ့တို့တွင်ရှိသော အမှုန်များ၏ သဘာဝကို ပြန်လည်တင်ပြပါ။ Óde tuáñra nize cámil tákiyóre, ene acting gorí deháiyo de, acting gorí deháiyo de, yar age acting uggúa soille né no sole, akkér uggúa, aiyér uggúa, anguér uggúa. Ei hotá yián hoódde. Hoódde inor moidde asé de အမှုန်များ၏ renu ókkolor, ene, သဘာဝကို hoódde tarar hása asolotore ပြန်လည်တင်ပြပါ abar hoódde hoó. အထက်ပါပုံကို ကြည့်ပြီး eriya. Hoódde uddúr pungore saiyóre အခဲကို အပူပေးလျှင် doro jinis gorom dile, ရင်ရှိ ei doro jinis iyanot asé de အမှုန်ကလေးများ မည်ကဲ့သို့ ပြောင်းလဲသွားမည်နည်း။ Particles ókkol ba atom ókkol hondilla goríyore mane ki, ki ói zaibogói? Ei bodoli zaibogói. Iyanor juab óilde, အခဲကို အပူပေးလျှင် zodi añára gorom jinisore, giya hoódde doro jinisore zodi gorom diyé de óile, အမှုန်ကလေးများ လှုပ်ရှားတုန်ခါလာကြသည်။ Ei renu ókkol, particles ókkol, atom ókkol mane lorasora gorí aiyé. ၎င်းတို့ မူလနေရာမှ tarar age accíl de zaga iyanottún စီးထွက်လာပြီး baire aiyóre စနစ်တကျ စီစဉ်ထားခြင်း မရှိတော့ပါ။ Ziyán gorom sára obostá, thánda obostár moidde mane ki accurate bas goijja táke, hoódde ei bas iyan no táke ar, lori zagói bazottún. အမှုန်တစ်ခုနှင့် တစ်ခုကြား ဝေးကွာသွားသည်။ Ar ek atom edde arek atomor dormiyani zaga ziyán accíl, iyáno dure ói zagói. Mane atom uggúattún uggúa dure ói zagói. ဆွဲအားလည်း လျော့သွားသည်။ Tara ek atom loi arek atomor ziyán mane ki attraction accíl, tan cókti accíl, tan cókti iyáno bóle homi zagói. Yar baade hoódde, အထက်ပါ ဖြစ်စဉ်ကို အခြေခံ၍ uoddi hoó giyé de system iyanor uore darmodar gorí အငွေ့ကို အအေးခံလျှင် hoódde báfore zodi añára thánda di de óile မည်သို့ဖြစ်မည်နည်း hondilla óibo. ပုံနှင့်တကွ ဖြေဆိုပါ။ Hoódde pung sóho, pung uddúa tuáñra ki goró, juab do. Ar phi óilde အငွေ့များကို အအေးခံလျှင် zodi añára gas zatiyo jinisore zodi thánda di de óile လှုပ်ရှားမှု နည်းလာသည်။ Tara lorasora, atom ókkolor lorasora slow ói zagói, aste ói zagói. တစ်ခုနှင့် တစ်ခု ဆွဲအား များလာသည်။ Uggúa loi uggúa tan cókti, attraction beci ói zagói. အမှုန်တစ်ခုနှင့် တစ်ခု နီးကပ်လာကြပြီး ek atom loi arek atom dhakadhaki ai zaiyóre အရည်အဖြစ်သို့ fani hísabe, fainna hísabe ပြောင်းလဲသည် fani hísabe bodoli ai zagói. Iyan óilde pung. Tóile añára thánda dibar age uggúa loi uggúa dura duijja accíl, thánda donor baade uggúa loi uggúa hañsá hañsá ai giyé goi, uggúa loi uggúa hañsá hañsá ai giyé goi. အငွေ့အခြေအနေမှ အရည်အခြေအနေသို့ ပြောင်းလဲခြင်း။ Gesiyo halotottún fainna halotot bodolonor cókol ba surot. Long entry 2 nombor activity, အရည်ပျော်ခြင်း။ အရည်ပျော်ခြင်း melting, golon. Doro jinis goliyóre fani ónore melting buli hoibo. ဆရာနဲ့အတူ အရည်ခေတ် အရည်ပျော်ခြင်း ဆင်းသက်စွာကို ပြုလုပ်ပါ။ Hóde sáror fúañre, mastor sábor fúañre, mane boraf goledde yíanor ekkán hóde test goró. အခေတ်အဖျင်းမှ အရည်အဖျင်းသို့ ပြောင်းလဲသော အပူရှိန်ကို ပြောင်းမည်ဟု ခေါ်သည်။ Doro halotottún goliyóre faní bone de, faní bonibállai gormiyot ziyán laibo, e gormiyotor húdut yíanore zeddúr gorom lage eriya, héddur goromor húdut yíanore piyome buli hoibo, yáni melting point, goliyóre faní ónor gormiyotor húdut. ရေခဲသည် hóde boraf hoddé ibá 0 degree Celsius dhuin, 0 degree Celsius or moiddé အရည်ပျော်သည် goliyóre faní ói zagói. ထို့ကြောင့် e hotállai buli ရေခဲ၏ ပျော်မည်သည် borof golonor gormiyotor húdut óilde hoto 0 degree Celsius, yáni 32 Fahrenheit degree, otóba 32 degree Fahrenheit. ဖြစ်သည်, ói. ရေခဲ အရည်ပျော်ခြင်း borof goliyóre faní ón. အခဲအဖျင်းမှ fainná halotottún အရည်အဖျင်းသို့ အခဲအဖျင်းမှ doro halotottún အရည်အဖျင်းသို့ fainná halotor uzu ပြောင်းလဲသော bodoli zade အပူရှိန်ကို gormiyotore ပျော်မည်ဟု ခေါ်သည်။ Mane melting point buli hoó, ortát doro jinis, doro halotottún zodi goliyóre faní ódde óile, e thaimor gormiyotor húdut zibá asé, ibáre melting point buli hoibo, yáni piyome buli hoibo. ရေခဲသည် boraf hoddé ibá 0 degree Celsius dhuin, 0 degree Celsius or moiddé စတင် အရည်ပျော်သည်. 0 degree Celsius ottún mane ki boraf aste aste gola cúru goribo. Zoto အပူရှိန် bari aibo, 1 degree, 2 degree, 3 degree, 4 degree, 5 degree, zoto gorom bari aibo, toto mane ki အရည်ပျော်ခြင်း miyan goribo, mane fast ói zaibo goi. Ene toto quickly mane ki boraf beci goli aibo. Tóile ei topic ibár babot, ibár under e mane duwa tinnúa ki asé, sual asé, añí sual lin di rakílam, onora sai loiyón, note gorí loiyón. Eggúa, duwa, duwa, duwa asé, duwa di di. Mane añí eçé, mane textbook ottún battí zin asé, ín no di. Cúdu textbook or moiddé ze zin di raikké, textbook or ín di de. Kiyólla? Dito sailé eçé mane ki note or moiddé အပူလေ့ကျင့်ခန်း ín mane ki beca beci de. Test on လေ့ကျင့်ခန်း fottekta topic or under e fañssúa, háttúa, añctúa, doccúa erimma táke. Toi diyóre udu udi video lamba no gorí diba. နှစ်မှ လေးမှ နှစ်. 2 nombor akkengor 4 nombor sobokor 2 nombor part. ခဲယဉ်းနှင့် ခဲမည်း. Fainná halotottún doro ónedde, doro ónor húdut. Yar bade hoódde စိုခြင်းနှင့် စိုမည်း, gotgoronedde gotgoronor húdut. Freezing and freezing point, boiling and boiling point. ခဲယဉ်းနှင့် ခဲမည်း, freezing and freezing point. Doro ónedde doro ónor húdut. အရည်ခဲခြင်း, mane faní zomiyóre doro borof ói zon, freezing. အခဲ အရည်ပျော်ခြင်း ဖြစ်စဉ်ကို, doro jinis goliyóre faní ónor system yíanore အသုံးပြု၍ yíanore uldhai estemal gorí အရည်ခဲခြင်း ဖြစ်စဉ် ဖြစ်ပေါ်ပုံကို ကြိုတင်ခန့်မှန်းပါ။ Hóde yíanore saiyóre faníttun abar doro bonibó de yían system manore hóde boni aiyé de system manore tuáñra ကြိုတင် mane advance, age bage ekkán ki goró tuáñra ခန့်မှန်းပါ, andaz goró, guess goró. အခဲ အရည်ပျော်ခြင်းမှ, hóde doro jinis goliyóre faní óide yíanottún, yíanor သရုပ်ပြပုံကို, yíanor ziyán ki daháiye, mane ei activity daháiye, hóde yíanore nomuna yói, nomuna loi, mesal loiyóre, အရည်ခဲခြင်းကို ပုံပြင်ဖော်ပြပါ။ Mane faní de doro boni aái zagói, hóde yíanore ki goró tuáñra ဖော်ပြ goró dahó. အရည်အဖျင်းမှ, fainná halotottún, အခဲအဖျင်းသို့, doro halotor uzu, ပြောင်းလဲခြင်းကို, bodoli zonore, အရည်ခဲခြင်းဟု ခေါ်ပြီး, mane faní zomiyóre doro ói zon goi buli hoiyóre, ထိုသို့ ပြောင်းလဲသော အပူရှိန်ကို héndilla fainná halotottún doro obostát aái zagói de zibá gormiyotor húdut asé, ibáre ခေတ်မဲ့ဟု ခေါ်သည်, ခေတ်မဲ့ buli hoibó. Tóile faní hoó de ibá အပူရှိန် hémmikka lamiyóre zudi 0 digiri Selsiyasot aiccé de óile faní doro ói zaibói, yáni boraf ói zaibói. Zoto mainasor uzu zaibó, totoi toratori boraf óite táibo. Yar bade hoó de ရေသည်, faní hoó de ibá 0 digiri Selsiyas တွင်, 0 digiri Selsiyasor moiddé ခဲသည်, faní doro ói zagói, mani yáni zomiyóre boraf ói zagói. ထို့ကြောင့်, e hotálla buli, ရေ၏ ခဲမဲ့သည်, faní fainná halotottún solid obostát, yáni boraf obostát aiyánor zibá gormiyotor húdut asé, ibá óilde 0 digiri Selsiyas, 32 digiri Farenheit ဖြစ်သည်. Aine? Selsiyas digirir mafe zudi añára mappi de óile 0 digiri Selsiyas, zudi Farenheit digirir mafe mappi de óile mane ki 32 digiri Farenheit óibo. Yar bade ခဲမဲ့, zomi zonor, doro ói zonor húdut, freezing point. အရည်တစ်ခုကို, hoó de uggwá fainná zatiyo jinísore otoba faníre, အအေးခံလျှင်, zudi añára thánda di de óile, ခဲသည်, ki ói zagói? Mane doro ói zagói. အရည်တစ်ခု ခဲသည် အပူရှိန်ကို, hoó de uggwá faní boraf ói zomi zonor gormiyotor húdut ziyán asé, yíanore ခဲမဲ့ဟု ခေါ်သည်, ခဲမဲ့ buli hoibó, ortát zomiyóre doro ói zonor gormiyotor húdut buli hoibó. Yáni tóile faní zomibó de hoddúr digirir moiddé, 0 digiri Selsiyasot zudi giyé de óile faní, tóile zomiyóre boraf óibo. Tóile -1, -2, -3, -4, -5, zoto mainasor uzu zaibó, totoi toratori mane ki, gorom ói zaibói. Zudi eddúr foijjonto zudi giyé de óile, 30 ba -30 ba 40 faraiyé de óile, erimma halotor moiddé tuñí zudi gorom faníre zudi bok bok utarar de faníre zudi loiyóre bar kúle zaiyóre zudi uor mikká mela diyó de óile, ín ar faní boni meçir moiddé no foribó. Hín héddurot uor mikká uiththé de hédduror moiddé mane ki borafor thura boniyóre mane ki hé mikká foribó. Zudi 30, 40, -30, 40 faraiyé de óile. လုပ်ငန်း 2, 2 nombor activity. အရည်ကျိုခြင်း, boiling, faní gotgoron. အရည်တစ်ခုသည်, hoó de fainná jinis ekkán, သတ်မှတ်သော အပူရှိန် ရောက်လျှင်, ei faní gotgoraibár ziyán mane ki gormiyotor húdut asé, yían foijjonto zudi foóñiccé de óile, အငွေ့ ပြောင်းသွားသည်, faní gotgorai báf ói zagói. အငွေ့ mane ki? Báf, bepar. ဖြစ်ပေါ်လာသော အငွေ့များသည်, hoó de ei boni aiyé de bepar egin, báf egin, ပူဖောင်းသဏ္ဍာန် ပြောင်း၍ mane fodonar dhoilla cokol bodoliyóre, အရည်မျက်နှာပြင်ပေါ်သို့, fanir mukór uor mikká တက်လာသည်, uçí aái zagói. ပူဖောင်းများသည်, hoó de ei fodonar babelor moto hín, အရည်မျက်နှာပြင်တွင်, fanir mukór moiddé ပေါက်ကွဲ၍ fuçíyore, အငွေ့အဖြစ်, báf hísafe fuçí uçíyore, zenne ki añára faní gorom dile nisottún fodonar dhoilla buçung hodigin no uçé, ei buçung íbar hotá hoó de yá, mane ပေါက်ကွဲ၍ ကွဲ၍ hoó de fuçíyore, အငွေ့အဖြစ်, báf hísafe, လေထုတွင်းသို့, hoó de hawar bútore လွင့်ထွက်သွားသည်, bair ói zagói. Yar bade hoó de, အချိုရည်ပုလင်းများ ဖွင့်လိုက်သောအခါ, yíanor aró mesal diya óiye de, babel íba kibábe uçé no uçé yíanor, mane aró mesal diya óiye de ki hoilé, အချိုရည်ပုလင်းများ, zenne ki añára Tiger, Speed, sada faní, hala faní, zoto rokka ges faní asé, egun ဖွင့်လိုက်သောအခါ, añára hañk kúli de thaimor moiddé, ပူဖောင်းများ တက်လာပုံနဲ့, éçettún but but hodigin uçé de, fodonar moto but but uçé de hín edde, hín loiyóre bóle, တက်လာပုံနဲ့ ဆင်းထိုးသည်. Éçe ges faní hínottún zendilla gesor babel ókkol but but goríyore nisor mikkáttún uor mikká uçí aái zagói, hoó de hín loiyóre thík gorom faní ódode gotgoraiyóre babel zin uçé, iín loi hoó de ekku dhoilla. 2 nombor mesal diya óiye de ki, ရေသည်, faní hoó de íba, 100 degree Celsius, 207 degree Fahrenheit ói. 100 zodi Celsius degreer mafe zodi mafo de óile 100, Fahrenheit degreer mafe zodi mafo de óile 212 Fahrenheit. 212 Fahrenheit zodi óiye de óile, 100 degree Celsius zodi óiye de óile, e thaimor moidde faní ki óibo? Kotkotáibo. Tóile añára bát salon óiye iín, mane maximum gorom óile 130, 40, 50, 60, eddúre diya deskir gorom ibá. Mane eddúror moidde mane ki añárar bát salon iín ki ói zagói. Bika dui, hóde bikar moidde, ရေထည့်၍ bika kuá uggwar moidde faní diyóre, အပူပေးကာ gorom diyóre hóde ရှင်းပြပါ, hóde yíanoré ki goró tuáñra explain gorí aiyó, kúlasa gorí aiyó. အဓိကအချက်များ hás tákkol óilde အရည်အဖြစ်မှ fainná halotottún အငွေ့အဖြစ်သို့ ပြောင်းလဲသော báf halotor uzu, báfi obostar uzu bodoli zade အပူချိန်ကို gormi otoré ဆူမဲဟုခေါ်သည် ortát gotgotonor hudud buli hoó. Uggwá faní báf ói zon foijjonto zeddúr gorom lagibó, ene gotgotaiyóre báf ói zon foijjonto zeddúr gorom lagibó, eddúr gormi otor hududoré mane ki gotgotonor hudud buli hoibó. 2 nombor, ရေအေးဆူမဲသည် faní gotgotonor hudud óilde 100 degree Celsius, 100 degree Celsius, ar Fahrenheitor hísaber moidde 212 Fahrenheit degree. Yar baade 3 nombor óilde ဆူမဲသော အပူချိန်များတွင် ortát gotgotonor hudutor gormi ot hínor moidde, yáni 100 degree nisor degree hínor moidde eriya. အရည်မှ အငွေ့အဖြစ်သို့ ပြောင်းလဲခြင်း fainná halotottún báf halot, gesiyo halot onnanoré အငွေ့ပြန်ခြင်းဟုခေါ်သည် evaporation finnain de. Tar mane zibá faní halottún, bilottún, fóirottún báf óiyoré uor mikká cítkal edde udinor moidde uri zaigói, ibáre hóde evaporation. Hálor faní, fóiror faní ba honó zomainna thankir faní, kúla mukor thankir faní, iín kintu 100 degree gorom no ói, 100 degree gorom no ónor baade kintu thík ei din din faní homi zagói. Te din din faní homi zagói de ibá báf óiyoré uri zagói de. Báf óiyoré ki uri zagói de. Tóile héndilla ura ibáre evaporation buli hoibó. Zodi direct bok bok gotgotar de óile ibá mane ki boiling. Mane ibá boiling, zibá mane gotgoton sára, goromor harone zodi faní uri zaibó, ibáre hoibó de evaporation. Tóile boiling edde evaporation dormiyanor moidde forok asé. Tóile boiling óite homman gorom hoddúr uça foribó, gormi otor hudud 100 degree. Ene, kintu 100 degree niser goromot ódode faní ki óibo? Báf ói uri zaibó. 100 degree niser goromor moidde báf ói uri zadde óile ibá evaporation. 100 degree, 100 degreer uore zaiyóre zodi báf ói uredde óile ibá óibo de ki boiling point. Ene? Yar baade အရည်အဖြစ်မှ အခဲအဖြစ်သို့ ပြောင်းလဲသော အပူချိန်ကို fainná halotottún doro halotor moidde bodoli zade gormi otor hudud zibá asé, ibáre ခဲမဲဟုခေါ်သည် ortát zomiyóre hánda ói zonor gormi otor hudud buli hoibó. Te zenne ki faní, faní fainná halotottún zomiyóre boraf bonibolla gormi otor hudud óilde 0 degree Celsius. Faníre zodi añára 0 degree Celsius, tattún nisor loigiyé de óile, minusor moidde loigiyé de óile, faní zomi zaibó goi. Yar baade 5 nombor ot hoódde ရေသည် faní hoódde ibá 0 degree Celsius တွင် ခဲသည်, mane 0 degree Celsius or moidde mane ki zomiyóre doro ói zagói, boraf ói zagói. ထို့ကြောင့် e hotálla buli ရေ၏ ခဲမဲသည် faní zomiyóre, zomi boraf ónor gormi otor hudud óilde 0 degree Celsius, 32 degree Fahrenheit. Fahrenheit degree hísab goijjé de óile 32 degree, ar Celsius degree hísab goijjé de óile 0 degree. Yar baade 6 nombor or moidde hoódde အပူချိန် 0 degree Celsius, 32 degree Fahrenheit သည် ရေ၏ ခဲမဲ gormi otor hudud 0 degree Celsius, 32 degree Fahrenheit zibá asé ibá faní doro ói zomi zonor gormi otor hudud, ortát အရည်မှ အခဲဖြစ်ခြင်းရှိ အပူချိန်, fainná halotottún zomiyóre boraf ónor gormi otor hudud óilde 0 degree Celsius, 32 degree Fahrenheit. ဖိသတ်ကဲ့သို့ ói de héndilla. ရေအေးပျော်မယ်, abar faní, ရေအေး no óibo ibá, အခဲအံၤ ပျော်မယ်, ortát boraf golonor ပျော်မယ် yó 0 degree Celsius fidde. Faní 0 degree Celsius or moiddé loi zailé ki ói zaibo? Zomiyóre boraf óibo, kintu borafore zodi 0 degree Celsius or loi giyé dé óile boraf ibá goliyóre, ene, faní bonibo. Yáni အခဲမှာ အရည်ဖြစ်ခြင်းရှိ အပူရှိန်လည်း ဖြစ်သည်။ 0 degree Celsius hoddé ibá, mane ki, ek dhíle dui faki, mane ek dolat faik duwa foribo. Faníre 0 degree Celsius or loi giyé dé óile boraf bonibo, abar borafore 0 degree Celsius or loi giyé dé óile boraf goliyóre faní bonibo. Acá gorí buzít faijjó. Yá dhík aiccé gán, yíanoré bar bar gorí fúniba. Zotokkón foijjonto tuáñttú buzón no aiyé clearly, totokkón foijjonto bar bar repeat gorí fúniba. Cúdu yá dhík aiccé gánoré zodi tuñí bar bar repeat gorí matát golait faijjó dé óile, incállah, mane akkéttún aiyé, aiyéttún angué, anguéttún abar aiyé, aiyéttún akké. Ei mane ki process yíanoré, total process yíanoré tuñí completely mane ki matár moiddé golai félait faribá. Acá gorí buzít faijjó. Beggúne like gorí aibá, share gorí aibá. Ei topic or under e hoyeggúa sual asé, sual iín aññí di raikki, onora sai loiyón, note gorí loiyón. Acá gorí buzít faijjó. Beggúne like gorí aibá, share gorí aibá, subscribe goríte kiyó no búliba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.